disabui di kanak-kanak tiada salahnya badan udah banduo denai maafkan tapi barulah sesok mungkin biasa udah salah mokol membagi-bagi cinta dipasokkan hati ke bala ditaga udah indah taga udah tak makan rayuan orang denai batinggakan tak tutui hati udah rupanya ulah kilau ame jo paramato cincin suasu nana diberikan kini bapu udah tinggalkan denai taman uang denai taman uang hilang arwah di badan dan tangko kurawan saja rupanya kini nyato dipasokkan hati ke bala ditaga udah indah taga udah tak makan rayuan orang denai batinggakan tak tutup pintu hati kironya ulah dek silo abe barbato udah tak makan rayuan orang denai batinggakan sekali-kali awaknya basuh latihan pokal namanya kok barat dia sakit lai sudah ikon si bunsu barat dia pulo nampi rania onde jame pulo kalian tak sadar marando kok barat dia bana inyo ndak ba pulo amak jo apaknya kan masih muda tak sakil sanjo bani ibarat dia pulo azana iyo pulo tambahlah adia aza agak duo agak ketiga orang tak mana kado ai dek bundanya iyo surang saja ayah nak babanya pulo untung rape anak-anak kamati kok dapet sampai nan kambalimo Iko anak kambai orang pandai rasa ruaso ambo